يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан гелдик 151-нчи дарсгъа. صلاة أبي بكر بالناس. Абубакар асгьаба, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къыргъа чыгъып болмайгъан болгъанда, намаз къылдырма чыкъгъан кюю. ولما تعذر عليه الخروج إلى الصلاة قال. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду: أبا بكر فليصل بالناس. مروا أبا بكر деген. Баягъы къырыйындагъылагъа айта: сиз буюругъуз Абубакаргъа намаз къылдырсын адамлагъа деген. Ай, имам болуп. فقالت عائشة, къатыны Айшат айта, анабыз, радияллагьу ангьа, Пайхаммарны агьлюсю: إن أبا بكر رجل أسيف деген. Баягъы къызы атасыны гьалын биле чи. Айта: Абубакар сен намаз къылдырсын деп айтагъан бек юреги тар адам деген. Гьали сени орнунга оьре туруп намаз къылдырмагъа болмас деген, йылап къояжакъ деген. Йылаву оьтюп къала. وأعاد النبي صلى الله عليه وسلم, къайтарып Пайхаммар алайгьиссалам айтса да, Айшат шолай буюрду дей, айтды: مروا أبا بكر, Абубакаргъа буюругъуз, намаз къылдырсын деп айтып. فقال: إنكن صواحب يوسف. Сиз Юсупну, гьасили Юсупну ёлдашлары нечик эди, о хабарда эсгере чи. Шоланы йимик къатынлар айландырып къойма къарайсыз о якъгъа, бу якъгъа деген, ай, ону маънасы. مروا أبا بكر, буюругъуз Абубакаргъа, فليصل بالناس. Йыласа да, не болса да намазны къылдырсын. Англашылдымы? О къарамай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فخرج أحد الصحابة, баягъы олай дегенде асгьабаланы бириси, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янындагъылар, баягъы хабар берме чыкъды, Абубакар асгьабаны тапмады дей. Излеп Абубакар асгьабаны тапмады. ووجد عمرا فقال, Умар асгьабаны табып, гёрюп, огъар айтгъан: قم يا عمر فصل بالناس деген. Тур, гьей Умар, намаз къылдыр адамлагъа деген. فلما كبر, Умар асгьаба «Аллагьу акбар» деп намаз къылдырма такбир салгъан заманда, سمع النبي صلى الله عليه وسلم صوته, Пайхаммар алайгьиссалам Умар асгьабаны тавушун эшитди, فقال, айтды: يأبى الله ذلك والمؤمنون. Аллагь сюймей гьали шунда Абубакардан алдын гьеч адам намаз къылдыргъанны, ва муъминлер де сюймей деген. Ай, шуну такрар айландырып, айландырып айтды. فلم يصل أحد بعد هذا. Ондан сонг Абубакар болмай туруп дагъы бирев де намаз къылдырмады дей. فرضيه عليه الصلاة والسلام خليفة له في حياته. Шо англата, оьзюнден сонг шу бусурманланы башын тутмагъа болма тарыкъ Абубакар асгьаба. Шу англатды Пайхаммарны разилигин шогъар. ولما رأت الأنصار اشتداد وجع الرسول صلى الله عليه وسلم أطافوا بالمسجد. Баягъы Мадина агьлулар, ансарлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны авруву бек къыйын болмакъны гёрген заманда, уьйлеринде чыдап болмай, межитни дёрт де янындан айланма башлай деп айта. ودخل عباس وأعلمه بمكانهم وإشفاقهم. О заман Аббас асгьаба, агъасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гирип, огъар билдирди, къырда адамлар шулай жыйылгъан, токътагъан, бек языгъы чыгъып, къыйналып тура сагъа деген. فخرج صلى الله عليه وسلم. Оланы онда къырда токътагъанын билген заманда, متوكئا على علي والفضل, Али асгьабагъа да, Фадлгъа да таянып, وتقدم العباس أمامهم, алды булан Аббас да юрюп, къыргъа чыкъды дей. والنبي صلى الله عليه وسلم معصوب الرأس يخط برجليه. Башы байлангъан, башы авруйгъанда къысып байлай чы. يخط برجليه, аякъларын, авакъларын астаракъ ала туруп дей. فلما رآه أبو بكر, баягъы Абубакар асгьаба межитде чи дагъы бу. Пайхаммарны гёрген заманда, أراد أن يتأخر, оьзю оьре тургъан еринден намаз къылдырмагъа артгъа тайма сюйдю. فأومأ إليه أن مكانك, Пайхаммар алайгьиссалам, ерингде тур деп огъар орам этди. ثم جلس إلى جنب الصديق واقتدى به. Абубакар асгьабаны янында олтуруп къалды дей. وكانت هذه آخر صلاة صلاها رسول الله صلى الله عليه وسلم مع المسلمين. Бусурманлар булан бирче къылгъан ахырынчы намазы болду дей Пайхаммар алайгьиссаламны. Абубакарны артындан. وهي صلاة الظهر, шо намаз да тюш намаз эди. ثم خطب الناس, шонда бирдагъы насигьатын этди дей. Ахырынчы намазы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жамаат булан къылгъан не намаздыр? Тюш намаз. Гьали къарагъыз. حتى جلس في أسفل مرقاة من المنبر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали хабарлай дагъы да подробно. Минбараны, гьали гелди чи масжитге гирип, уьюнден чыгъып. Оьзюню минбарасы бар чы, гьали масжитде гёресиз. Гьажгъа барсагъыз, Мадинада Пайхаммарны минбарасы деп бола. Шону минбараны тюбюне гелип, шо ерде олтурду. وسار الناس إليه, инсанлар бары да баягъы бар, уьстюне багъып гёрме сююп жыйылды. وحمد الله وأثنى عليه, Аллагьгъа макътав этип, وأثنى عليه, етгерикли макътавлар да этип, ثم قال, сонг айтды: يا أيها الناس, гьей инсанлар, بلغني أنكم تخافون من موت نبيكم, магъа етишди хабарлар, сиз, сизин пайхаммарыгъыз оьле деп къоркъуп турасыз деп. هل خلد نبي قبلي, менден алдын бир сама пайхаммар даим къалгъанмы? فيمن بعث الله, Аллагьу Таала оьзлени элчи этип йибергенлер. فأخلد فيكم, мен сизин арагъызда даим къалмагъа дей. Бир пайхаммар да къалмагъан, ай, мен де къалмажакъман деген. ألا إني لاحق بربي деген. Гертиден де мен гьали Аллагьыма ёлукъма бараман деген. وإنكم لاحقون بي, ва сиз де гележексиз мени артымдан айрылмай. فأوصيكم بالمهاجرين الأولين خيرا. Мен сизге васият этемен, биринчи, ай, мени кёмекчилерим дин яймагъа, мугьажирлер, шолагъа яхшы болугъуз деген. Ай, гьюрмат этигиз. وأوصى المهاجرين فيما بينهم, ва о мугьажирлеге де, бир-бирине де буюргъан, васият этген, сиз де бир-биригиз булан яхшы болугъуз деп. فإن الله تعالى يقول, Есибиз Аллагь айта деген: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ай, Аллагь ант эте заман булан, инсан заралгъа ишлейдир, оьзюню яшаву Аллагьгъа инанмакълыгъы да болуп, яхшы амаллары да болмаса деген. Ва бир-бирине герти зат булан васият этип англатмаса, ва бир-бирине сабурлукъда булан буюрмаса деген. Ай, англатгъан, муна шулай тюз туругъуз деген. Шу аят англата тюз юрюме сюеген адамгъа таманчагъы затны. Сонг да айта: وإن الأمور تجري بإذن الله. Бары да ишлер Аллагьны буйругъу булан юрюй. ولا يحملنكم استبطاء أمر على استعجاله. Бир зат астаракъ бармакълыгъы, болмакълыгъы, ону сиз алгъасап, гьарам затлар, гюнагь затлар этип къоймагъыз деген. Гьар зат, гьали масала, бир ерде яман муфти бар, яман къади бар. Я, алгъасап уруп, оьлтюрюп къоягъан зат тюгюл, англаймысыз? Ону заманы бар. Дав этмей, къан тёкмей, арив маслагьатдан боламыса, тайдыра. Болмаймыса, шолай питналагъа бармагъыз деген. Эй, заманы гелмей турадыр деп, арив кюйде шону англата. Бир зат болмай турамыса, алгъасамагъыз деген шогъар. فإن الله عز وجل لا يعجل بعجلة أحد деген. Аллагь بعجلة أحد. Сизден биригиз алгъасагъан саялы Аллагь алгъасамай деген. Аллагь огъар язгъан буса, язгъанча тура. Но о англатмай, гьана, масала, о ерде айтма ярамай, сёйлеме ярамай деген зат тюгюл. Гюнагь болагъан зат кюйде, гюнагь болагъан кюйде алгъасамагъыз деген. ومن غالب الله غلبه. Ким Аллагьны оьтемен деп айланса, Аллагь ону оьтер. ومن خادع الله خدعه. Ким Аллагьны алдатаман деп айланса, Аллагь оьзюню алдатар деген. Эй, Аллагьны алдатып болмай бир, оьтюп де болмай. Сонг Къуран аятында айта: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Сиз, ай, умут этемисиз дей, пасатлыкъ этип юрюп башласагъыз, къардашлыкъны да гесип, ай, бир-биригиз булан ябушма башласагъыз, ай, бу аятлар англата, арты яхшы бола деп ойлашамысыз деген затны айта Аллагь. Пайхаммарыбыз Аллагьны каламларын айта дагъы. وأوصيكم بالأنصار خيرا. Ва мен сизге васият этемен, ансарлагъа да яхшы болугъуз дей. Ансарлар къайдагъы бусурманлардыр? Мадинагъа гелгенде Пайхаммарны поддерживать этип болгъан бусурманлар бар да. فإنهم الذين تبوأوا الدار. Ким бардыр ансарлар? Мадинада абзар, уьй онгаргъанлар башгъа бусурманлагъа, Маккадан гёчгенлеге. والإيمان من قبلكم أن تحسنوا إليهم. Гючлю кюйде иманын да онгаргъан, шолагъа да яхшы болугъуз деген. Нечик иманын онгаргъан? Олар нечик бар затын берип къойма рази эди Пайхаммарны ёлуна тюшген заманда, Маккадан гёчюп гелген бусурманлагъа. О саялы олагъа да яхшы болугъуз деген. ألم يشاطروكم في الثمار. Шо ансарлар сизге ортакъ этмедими оьзлени емишлерин, тереклерин, дей. Къара, Пайхаммар алайгьиссалам не затгъа чакъыра? Ай, этген яхшылыкъны билигиз, билмекге чакъыра. Гьали атасы этген затны да билмей кёп уланлар, тюгюлмю? Этген яхшылыкъны билмеге чакъыра. ألم يوسعوا لكم في الديار. Шо ансарлар оьзлени уьйлерин сизге эркин этмедими дегенде, ай, уьйлеринде сизге турма ерлер этмедими? ألم يؤثروكم على أنفسهم وبهم خصاصة. Оьзлерден эсе сизин алгъа салмадымы деп айта. Ай, оьзлеге яман болса да, шу гелген къонакъ асгьабалар бар чы Маккадан гёчюп, шолагъа яхшы болсун деп алгъа сала эди шоланы. ألا فمن ولي, сизден биригиз деп айта. Бу асгьабалагъа барына да айта. Башчы болсагъыз, бир затны башын тутуп, ва шоланы арасына гьукму этме тюшсе, فليقبل من محسنهم, яхшы этгенин шолардан къабул этсин деген. وليتجاوز عن مسيئهم, яман этгенин оьтгерип гечип къоюгъуз деген. Шону наказать этме башламагъыз деген. Гьали къара, гьали биревлер бола чы, магъа бар халкъ тенг, магъа бар халкъ тенг, атам буса да, къардашым буса да, къурдашым буса да, ят адам буса да. О намусу ёкъ адам. Я сен къурдашынг да, гьали къурдашынг яман зат этсе, бир ят, танымайгъан адам яман зат этсе, огъар бакъ, къайтарышын бермеге ярай шариат булан. Я атанг сагъа бир яман зат этип къойду бир гюн, ачувландырып къойду. Бакъ, ма, шо ят адамгъа этген йимик атанга да урамысан, атанга да гьакъын аламысан. Англашылдымы? Этген яхшылыкъланы унутма ярамайгъанны англата шу гьадис. Гёрдюнгмю? Бар халкъ поровну деп айтмагъа бар адиллик. Но яхшылыкъ этген адамланы къадрин билме тарыкъ. ألا, сонг айта, ألا ولا تستأثروا عليهم деген. Шолардан башгъаланы алгъа салмагъыз деген. Масала, бир зат беремисен, башлап шолагъа беригиз деген. ألا وإني فرط لكم. Ва мен, деп айта, сизден алдын бара тураман, дей, тюгюлмю, ахыратгъа. وأنتم لاحقون بي, ва сиз де мени арты булан гележексиз. ألا فإن موعدكم الحوض. Сизин булан мени ёлугъагъан ерим гьавуз булакъ болажакъ деген. Гьавуз булакъ билесиз чи, сютден акъ, балдан татли сув ичеген ери. ألا فمن أحب أن يرده علي غدا. Ким шо мени гьавуз булагъыма тангала гелме сюе буса деген. Тангала деген. Гёремисиз, ювукъ этип айта. Бу дюнья эки гюнлюк деп айтабыз чы. Бугюн, тангала. Не этсин деген? Шо гелип гьавуз булагъымдан ичме сюе буса. فليكفف يده ولسانه إلا فيما ينبغي деген. Къолун сакъласын ва тилин сакъласын оьзюгер тийишли тюгюл затгъа деген. Тийишли тюгюл затгъа муна эки зат. Бар балагь не затдан геле? Авзу адам сёйлейген затдан геле. Ва къолу булан яда урлай, яда ура, яда ала, шолай. Ва дагъы да айтгъан сёзю бар: إن أحبكم إلي من أخذ حقا إن كان له علي. Лап да мен сизин бек сюегенигиз, мени гьакъым бар буса оьзюгер деген. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам оьз-оьзюн тазалай тура. Шону гелип алгъанны сюемен деген. Менден гечип оьтгерип къойгъанны сюймеймен деген. Мен кимге борчлу бусам, алыгъыз деген. Гьали кёп адамлар бола чы. Гьа, тавба этгенмен деп пап-парахат. Я, гишилени гьакъларын берген бусанг сен, гьакъларын бер. Гелигиз, гьакълары барлар деп тавба этген адам шолай болма тарыкъ. Оьлгюнче до последнего бар затын берип, ахырынчы затын ерли, муна о бола тавба этген. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Лап мен сизин кёп сюегенигиз, гелип оьзюню гьакъын менден алгъаныгъыз», – деген. Къыямат гюн гелгенде сюймей. Шолай тазаланма сюйген. «Ав гьаллалани», яда гелип, «Ола, сени магъа гьакъынг бар эди», – деп, гьалаллыкъ беригиз деген. Шолай адам сюемен деген. «Фалакъитуллагьа азза ва жалла», мен Аллагьгъа ёлукъма сюемен, «ва лайса ли агьадин инди мазлама», мени янымдан биревге де зулму къалгъанны сюймеймен деген. Кимге зулму этген Аллагьны элчиси? Этмесе де шолай, гёресен, зулму этип яшаву тургъан адамлар да айтмай ону. Пайхаммар алайгьиссалам бир де биревге зулму этмесе де, балики деп бирев ойлашып къойгъан буса да, айта шону гелсин деп. Иншааллагь, бу дарсны ахырын гелеген дарс къошажакъбыз. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.